Ladit Minista me Kumalo me Uganda, Dokta Kenneth Omona, Major Gen ma loyo lok me lim i State House me Uganda, Ladit General Otema, kacel ki ludito mony ducu, and all the UPDF officers, Odi kom abic, RDC, all the LC5 and RDCs, ladit ma loyo kwan i Gulu University, Professor Openjuru, the Vice Chancellor of Gulu University, wun wele, lutino kwan kacel ki lunyodo, amoro wun ducu. the guests, the parent and student, thank you all. Mukwongo, an acwalo mot, acwalo pwoc bot ladit lobo pi bedo ki tam dok ki leko matut pi bulu me Uganda me neno ne ni kadi ka pe ikwano kwan madit dano ngeyo ni icako ki i class acel i o kwede wa i university ni ento myero en idong yo mo ma jo ma pe gukwano madit gitwero cako kwede kwan and dok kwan eno-ni pe kwan ata ento kwan me diro ma weko in icako nongo yo me kwoni piri keni. Amiti apwo bene lutino kwan tin ninowu, opwo i dyere, opwo i jale, opwo i miyo karewu me nongo diro me kwo i yo mapatpat. Nino ma tin-ni pe bimone en acel keken, lugwok mukene wun wubimedone ameda i wiye. Alego ni wubed ma wangwu twolo wunen anyim. Pi man, amito bene apwo lupwonye ki jo ma gin gugwoko gang kwan kany me dyero bene karegi ki dirogi me neno ni gin gimiyo pwony ki gwok muromo bot lutino kwan ma gin gitye kany. Amito bene kit ma tyen obedo can marac acel me o kany, apwo bene kaka pa kwero kukulu ma gin gumiyo ngom me kabedo man. Ento ma kiwaco ni dongo lobo-ni bedo moko tam matir, pien wun wumoko tam matir ci wuneno kobedo kit ma dongo lobo obino kwede botwu kany. Amito bene apwo luloc ki lutic me Gulu. Mito apwo tutwal tic pa ladit Opiyo Atike kacel ki luwote kun gikubbe kacel ki wegi kom abic ki lutic mukene ducu me nenone ni kiyero dano mupore me bino i gang kwan kany. Apwoyo tutwal ni tye nino madit, nino ma kiciko iye kwan ma oweko wan ducu wabino kany. Man eni awaka ki deyo pa Acholi i kin kaka mukene me Uganda ma tye ka timme kany. Ka onongo lutino pe obedo luwiny dok pe omako kwan, kono kare mukene wan gin pe wabedo kany. Angeyo i kine obedo ka nongo peko mapol mapatpat ma kare mukene twero kelo tam onongo ni iwek kwan woko. Ento apwoyo ni wuneno anyim ki diyo cwinywu kadi ka ki peko peko oweko wun wutyeko kwan. Gin ma pire tek obedo i lobo ducu en aye kit ma lobo acel acel tye ki lonyone. Ento lonyo madit mukwongo me lobo en aye wan dano. Wan dano ka wabedo dano matir ci lonyo me lobo bene nya dok bedo bene maber. Wanyuto i kine kwan weko in ibedo dano matir. Dong kit ma nen ladit acel owaco kwede, wun jo mutyeko kwan tin, pe wunen ni man aye cakkine. Dok agikine eno. Myero kadi ka cente wot bino ma wucako ki tic mogo matino tino, myero bene wiwu pe owil ni wukwan. Tam ni kwan moni ma yam onongo dong tye ka loyi ni kare-ni dong en ma dok Lubanga oyabo iri ni iromo kwan wa i rwom mo keken ma in imito tekki in iketo iye cwinyi. Dong kit ma omyero lonyo obin kwede i cing dano en aye ka in iwore keni, ka in iketo cwinyi i gin ma in itimo, weko diro ma wun wunongo kadi ka pud tye ma pe oromo yubo jami mabeco tutwal, ento ka wuketo cwinywu ka wuribbe kacel ma wugure wubedo i dul ki dul, ci dirone enoni nongo i kinwu kenwu kekenwu ma pe wubibalo cente me cito bot jo mukene-ni ka yenyo diro. Ci wun wubineno ni tic cingwu bibedo gin me aura, pien ni ka wun wubedo kacel, ci olo wukatti ki nying nyo ki nying ma wun wucato kwede ki jamiwu, en aye kombeddi gin ma pire tek i lobo. Kare mukene wan wilo jami labolle kacel calo gin amata calo Coca-Cola-gi-ni. Meno nying ka in iwinyo ni Coca-Cola, in itamo ni en aye dong ber dok mit me loyo. Dano lakwede nying ma an atye wacone ni wun myero wucak nguru-ni bene myero obed kit eno, macalo luter bao nyo luted mugati nyo jo ma giyubo wic ki deyo dul kom mukene mapatpat. Meno enoni biweko wun ticwu woto anyim. Ma pire tek bene en aye bedo kacel ki bedo ka cato tam i kinwu. Pe te lokke ni ka in dong ticci dong me gwok wang onyonyo ki jami mukene-ni pe dong iromo nongo tam ki bot ngat ma tero bao nyo ngat ma yubo wic. Angeyo ni kare mo bio ma wun eni wun bulu ni wun aye wutye ka loyo loc i Acholi kany ki tela mukene mapat pat. Ci alego ni myero wunge ni Acholi ma kodi wun wulako-ni Acholi mudeno can tutwal dok Acholi ma peko tye mapol tutwal iye. Wun ma wun bulu-ni wun wungeyo lok ma wun wunongo ma kato ki i yamo tutwalle i kom kit ma dong dongo dong okelo tek mapatpat ma dong in iloko ki lawoti ma tye ka mabor nyo ingeyo jami ma tye ka mabor. Aneno ni lakodi lok ma wun wuloko kony i WhatsApp, kony i Twitter ki mukene-ni obed jami me dongo lobo. Aneno bit leb ki lok atata dwong tutwal. Dok aneno lok atata-ni en aye wun wutero cawawu iye. Ka ngat oyeto yet, en aye nongo wun wupoko ma loyo. Ento an peya aneno ngat mo mukelo lok mudongo lobo ma kinwoyo lokke-ni nyo kicwako i wang dakika acel aryo murii. Polle dano tye ka yenyo jami ata ata en aye weko gitye ka cako cwinygi. Myero wunge ni ka wubedo ka nenone mot mot kit ma tek dong tye ni neno gin ma tye ka timme i lobo mukene. I lobo macalo Japan ki China, inongo lutino ma nongo gikwano praimari en aye nongo gitye ka yubo dul kom jami mogo ma wan watiyo kwedgi kany macalo en cim ma wan wayoto kwedgi-ni, lutino matino en giyubo dulle mukene. Ento wan kany watiyo kwede me dwoko kero pa luwotwa piny me nyuto carowa ki jami mukene ma pe beco. Lok eni pwod ejweng tim ci wun bulu angeyo ni kacel wun wutwero kelo alokaloka madongo i Acholi kany ento myero wucak ki kitwu pien kitwu nen omego Jane owaco ka kiti pe tye maber kadi ka in tek gin mo i teng gudi me acara dano gubedo ka kato akata pe giwilo pien gitamo ni man jami pa labit dog man jami pa dano ma kite rac. Ci omyero wunge ni kwan ma wun wunongo iye karatac-ci man me paco ma weko in ingeyo kwede kumi, ingeyo kit ma lobo woto kwede, ingeyo kit ma piny lokke kwede, myero bene obed tye. Latin wun wunongo-ni konyo wun me ngeyo kit ma jami mukene timme kwede i lobo. Pe wutamme me yubo jami ma wun wunongo diro iye-ni keken, ento konyowu bene me moko tam i jami ma wire i kabedo ma wun wutye kwede. Apwoyo bene ni i yub man kikelo lok me loko tam. Man gin ma dong omodo dok oniang i kom wan dano tutwalle i Acholi kany ma okato ki kare. Loko tam ma kiloko ni myero kiloko ki tam ma cung odongo ma kimoko oko myero odok i tam me dongo. Pien ni pol kare labolle en ni Acholi kany tam ma kimoko ni Acholi jo mager tutwal, Acholi jo ma pe tuko kwedgi, Acholi jo ma gin lulweny, Acholi kodi pa lwor, kodi pa lyeci. Man eni tam ma pe cito kwedwa ka mo mabor. Myero wacak loko en tam ma kit eno ni ka Acholi lugero wek dano onen ni Acholi jo ma pe gin ger pien ni gibedo ki dano ata gitiyo ki dano ata. Myero wacak loko tam ni jami mukene ni ducu ka pe in aye dong in latela ci dong pe timme ki boti. Myero kiloko ni ngat mo keken twero timo gin maber kadi ki latela kadi pe ki latela. Myero walok tam mo ni lutino anyira matino kom kare-ni en aye ka ma myero kicit ka nongo lutino ki iye. Myero kilok tam eno nio ni lutino acwali pe gin gikwano kwan tutwal, kwan macon dong giko ki i kom jo madongo. Myero kilok tam kit me tic. Tam moni ni gamente tye, gamente aye myero okony dano, gamente aye myero okel jami. Pe, gamente tye pi dano, ento myero kong wacak piwa kenwa ki i komwa ka wek gamente obin ka konyowa akonya. Oweko kit ma wun wupenyo ladit lobo, an onongo amito ni wun wupeny ladit lobo ni kong wun wucako gin mo me nyutone ire ni dong wao kakany ladit konywa, ento pe obedo wa ki acakki me kakany. Man eni bimiyo miti ki bimiyo kero bot jo mukene ni wun lutute matek mada. Ci alego ni wun ma wunongo kwan tin-ni myero wuket i tic. Pe wubed ki wackom, pe itamo gin ngat mo aye obikeli alokaloka, ento alokaloka obicakke ki tammi ma in aye imoko pi in ki jo ma in ibedo kwedgi. Bot lunyodo, an amito lego wun ka apwoyowu ni wukonyo kor lutino-ni eni wek gin gubino gunongo pwonye. Wumedde ki konyogi, pe wutam ni dong kodi tam moni ma kimoko ni dano otyeko kwan pe dong twero tiyo lim. Myero dong icak yero jami madongo ki jami mukene i wiye. Lok man ni dong ityeko kwan kel dako, ityeko kwan cet gangi, ityeko kwan wil cam, ityeko kwan cul lawoti kong ki wek kine obedi cen joni eni myero kong gunong ka tyengi, gunong jami ma gin giromo kwo kwede pigi kengi ka wek gucak medde anyim. Tyen lokke pe tye ni pe omyero gumi kony ka kare me oromo myero bene gin gucul lutino i gang kwan, gunen ni kwo maber me yoto kom tye, gunen ni lonyo tye i cinggi, lonyo tye i ganggi, lonyo tye i kabedo ma gin gibedo kwede iye. Alokaloka maber binen ka wun bulu ma wua ki kany wumiyo tam ki luwotwu ma gin bene guloko tamgi, tutwalle jo ma gitye i kin gang. Mapol kare ka iwoto i kin gang, dong inongo kidiko con nongo bulu gitye gin aryo adek gitye ka cito ka ma kicato iye wel, gibedo i teng dukan ka cako mat kidiko ci ka cito ka timo jami mukene ni eni. Alokaloka ni eni bibedo tye ka wun bulu wucako kati woko me cito ka lok ki bulu luwotwu wek gin gunge ni Kwo twero lokke dok ka iketo cwinyi i jami mabeco, twero bedo boti. Ci pi man, pe amito niang lok mapol. An apwoyo tutwal wun luyub me nongo kare ni wudong an abed kany. Abedo ka winyo pi kany awinya, ento amito wacone ni tyen ao kany, aneno ki wanga, aneno wun lwak weng, gin ma aneno kany oyomo cwinya. Atamo ni myero wan ducu wacung kacel wek yub ma kit man kwo me omedde mwaka ki mwaka. Dok bene an bene amito medone ni ada myero jo me State House nyo ladit lobo gucak nenone ni kwanne eni welle obituko medde ameda kare ki kare wek iwac ni mwaka mukato ni obedo manoknok mwaka ni dong dwong. Myero wange ni mwaka ma bino bibedo dwong makato. Ci omyero wun jo ma wuyubo yub man wucak yubbe con ni dano ma pe gitye ki ngec, dano ma pe gitye ki diro, dano ma pe gukwano, nyo dano ma mito diro me tic cing gitye mapol i kin gang ma gimito bino. Wan aye kwaro Acholi pol kare an anongo lega mapol me kony. Me culo lutino yo me kwan ento pien ni kerona pe twero kare mogo weko pe anongo kit yo me konyo jo mukene nyo ka akonyo dano akonyo jo manok mada. Ci pi man amito bene legone ni pe ni pi apokapoka mo pe ni pi lok mo marac olo kiminiwa ka nying mogo wek an kadi ki gang tye Wek gin bene gunong jo mukene ma gitye ki medgi kany, wek gin bene gukwan. Ki lok man, amito pwoyo wun loko ducu.